Abamenyi bekenyero kyoboyo ime ya award ya Kyogoro baburire serikali nyarakobe kwenekianga ya nyarekobe gutingia kerengo kyoborendi asensemo eyo omuriro gwatekase echiro ya sunika katianda mango mwancho murigireria tokwariganiretio botuko bwa rero Chinsa Isato chiabono botuko asentundende tokomera na sembeo asekerenga yo kwenekinga tonyare ko batuko komanya nganyare ko baga gwateka kurwa ketego ikera chinga kibuna echisara momanyi nero koneke buna chibicha muri cyago chira senchira yobo ikera nungorya nande aseke getari getambe litinyara ko ba tokomanyania amonai nganyare ko baga gwateka kurwa ketego ikera chinga kibunechi. Nako aliganirie nyora boigo mwancho mo ligerelingana bogosanga Amayia aya Chinsa Isato chiabono botuko gwetera semitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na boigo gwetera se website ya www.ndizitv.net linde nyarako batokwe manya nganyareko baga gwatikiriteria nengoro kwa Josephat Amisi na ko aliganirie tonyareko ba togosanga monaye kuri umucakano goikera omwelya Amayia Chinsa Isato senchera yobo ikera no mwancho mo ligeraniga gochakorwa se county ya Kisii anene korwa se ward ya Kyogoro ekenyoro kya oboyo igotoka sensemo elia ya Camel Park nigo bono ebirengo byobo ibi anene chinga kicha botuko byanyarire ko babi comment kekikeirire abamenye korwa se kenyoro ekyo bagenderete ko bakomenya amono boba so botuko bukira rero nigo abantu batamanyekane tibanyarakoba bagosagana enyomba yaye Adama kunga yegendeze ko bage kwagachwa nabo igo koiba chichuma chia eternity emerongo ebere ase akunga boigo ateberenga talintunda ntanga ne babegwa abugikirana se enyomba iyo yaye nagokora obosalia buna obokorengana nabamenyi nababwatani kurwase kenyore kinigo banyareko babako gikeria chimbwa echo kigima nakoboria chinsemo chiria chyoborendi ko bwaterana kwenekia buna obosagani buna obuno bwebi bwanyareko babogo tereni gwali morio komoriki oitomirire mumanyi nanyara ko bagoikirana se kenyoro ekyo gegotoka ime ward ya Kyogoro na gotwariganiria orobotiro kubwatia ebikole byoboibi nigo bigendrete comment kana anene mono ime county ya Kisii aigana se abamenyi bekenyoro gya Camel Park ime ward ya Kyogoro bunge nyali balchate ase babokano muchano ase omwamatobo Adam akunga aiberwa chichuma kurwa ase nyombe yo agendrete kwagacha obutuko kera lero ase bono erentunde ya gatatu aberiga koiberwa ase kolende aka oroboti ase getaseni kyamanya nyimbo gya Kyogoro buna akoerera enyomba nere nare kwagacha gaiga chichuma cyabere chikwibwa se chintunda Isato entunda entangani abajete bakaira chichuma 10 echinare ko siberenga sigotira ngaratiga nande aseri tukoria chuma 5 mbacha bakasibora chichuma igora weta chichuma chirabange chichuma 8 iga lakini chichuma chikanyirega weta iga neri tukoria bono mambi nigo bacha obotuko bwa rero basibora chichuma chitarinke baira entunda ya gatatu ya rero nari nachaga koigwa oboromano naenda na kopi ese polisi yaito kya Kyogora no mugambi itomboga nere na report na pamero mugambi kwekenyora nere na report na ikaga igorigereri bono inche na kinare ko sabaiga oyo konyagonjanda iga atari kongira ne chuma nkorere nyomba osaba kwane ngorina ande atere chuma nkorere nyombe ye tenya ko tene na ikabire iga abamenyi abo babwate oboro obonene nigo bateba oboibi nigo bwamentekanire asensemeyo asebarure ogokura gochase serikali gotinya oborendi abayibi abazo janda asijinga kijintambe bono go chikobekana ne simino enyomba munachusi na beke simiyane nyomba umuntu agacha nera akamu muntu yo taibande na bwaba nande bono basoire paka kera maigoro minto bone bakakurusina ne ichuma ka kerama muntu oibwetikani no retire chuma yayo bekire nyombo utakitagenderere bono yongeire kwereni kenyoro geito magega bono nche nari kuburia abagambi baito abagambi
aba dio abasigari yakoranga tuli n'abasigari iga security ntubugati iga ibona batwari kugania omuntu uyo aimukirigwe getambekero arigigwe egera atoke atebe ngaki ekenyoro gata getekera nema ya guseke genderere etochanete baki omorembo ogenderere mbiya kubwa gusarigwo omorembo yobugimo bono ntomenye tinga ntomenyerete gusego togenderere tokunya gutirimboka gochimate bono botokumeti nje bana ndo chene serikali yesa na nyama nayo ekiara tuwachandikire mwana bana nyumba ngo chiru turi kuhurukeni yose chakongenda ntokoremereria omonto banya gotochanda boirega nakito kotabiyombo gatiga omboga nerarore nera chakura ta nerarore na nakiegenderete o moteneri onyumba 10 korwa asensemeyo nigo ainekia ebikorebyo asasaba community policing koiranigwa asensemeyo erigokonya gotinya oborendi ono boibi bwabuchire kenyoreke kiane baga serikali kumuranje tokonya riri community yarengo policing magana munaya takobeire litoka na bori akabeire mugondo na boibi mbakabeire ororo mutari wanje serikali ye muira ni community policing osene tokonya serikali tokonya gakini nutogotamera ni nubotamerwe itonde taiyo nonya nabo nigo abamenya abo basaba abanyanyimbo gochakia omoroberi bwo gukora patrol asensemeyo elikobwata abaibi ono nyendi yanyarekana umugambi abasigari abanjokana bakore patrol goeta botuko bakirende baikanonye saa 4 saa 5 yakora kinse chimapema bamanya gosoa nyumba barara gusimtonyore rende gusimtonyore okogenderere kenyureke nkuripota lya egetaseni kya Ndizi TV kurwa gaiga ase bunge nyalibali chache elitaliane Mildred Momanyi Mbiamono omoriki oito Mildred Momanyi asoroboti oruo asenchira yobo ikiranu ntole nogo semeria buna chinsemo echiria choborendi kurwa se wodi yo ya Kyogoro ko bwaterana mona banyanyimbo banyara ko bagochaka obonyabi obotindi helio ko babeka biara bakagerwa abo bagendere ko bagwikirania obosaria obona koira ni magega amagendero ya gatia bamenye bali beruete kwenekinga banyara ko bakwegendereria hasobogima bwabo bwa kirari tukasengana yogo ichani abo igome county ya Kisii anene kurwa asensemo yasuneka engana erengete abonchoreria nigo omurero omotindi onyata ko bwate ko botuko bogo kera rero nabo igo koirera gosamba chinyomba ekyo bonchoreria na ebinto ebyo bya abonchoreria ebyo konye bagendete ko bakwenekinga banyara ko bakwenyorera engeria yabo ya kerari tuko nigo bono banyare ko bakoboria serikali ya county ya Kisii enyare ko bagegwesokia nabo igo kubasira rinde banyara ko bakoiranira na korigia chinchera abaranyara ko bakorotota asara eyo banyarete ko bakonyenyora ko bwatekana no gwateka kumurero oyo nonyara boni go baburirie anene nsemo elia ekorigereria chinsemo chia emebasokano gati yabo yemerero banyare ko bakweneke buna chigali chikorimi murero chinyira ko bachiko ba asensemo engie na boigo gwesoki na gwikirana ase anene buna emerere yegendete ko bage gwatekano nyenabo nigo bagendete ko bagwichanira na ko barasara enene iyo yaretetwamo no murero yo no tokobera no mwana yego yerire nyomba gaiga ejarenge botuko saa 3 cha botuko ngwake simu ku nyomba minyoka mokonye bintu ebinto ngai ngoikaga igankanyore nyomba yete bintu ebikaranse bierete kende nkeyo lakini mwana gatoke kana mwana nara urengange n'abasamaria baya bagatoka barange bakaigura umurangu na wetera gutagura kere batagura bagasoki bire banyarite gosoki endagira nabegeterike kaba kosa egaitereke para igatigwe para yonsi aiga no matumaini itaberete no konyora gwaito no tokonyora koru nenche na to kwerigeri kurwa iga no abana baito no tokubakanire school fees kurwa nyombe ne yane kinanyaga kire toboko ano mutana kwa nyambe gata interview imekonyore bietare tiri 300 tikonyara gokware kiagara tikonyara gobwaga chana ene timba tyo sindaru zino nechi zanda gachire naende ona komwe tongoro tikanya san konye na yora robo bokoranga na nyora korama ber ankonye kiagara timbwa tinguru chinde na gachire tobako rande munande gatimwa timonto gonkonye chabya kangweta tira na rieri no na bana bane bari take byose kibyara yire sune kagaiga lakini rene nande ngo sabaiga
kakimate bateme gochungusa serikali itateme gochungusa gose mwana bante gusamba kaki gose ninkike gusamba. Nyumba zetu zimechomeka hapa, hatujui kama ni mtu alituchomea ama zilichomeka na nini, sisi hatuelewi, na hizi ni pesa za loan tumeka kwa biashara, hata hatujui tutalipa aje. Egari estimate kere goikaga iga kere gente kere complete morori orimire gari ya mache tokonye tikende serikali twasabiro nyamo konyara moto bekere gari ya mache suneka eberange na story na ntoke twanyore mushiba buno yega yato. Pole sana gochia sebalia banyara ko bakobwatani gwa mono mubasukano yo bumorero hasechiro iyo yasuneka torigererie amangana arengete chinsemo ao imeyense ya Kenya ogotetenera anena se sekta yobochenume yorogongo rwa Afrika ngati ya emechando eyeire anene chinse ao okwanekanga chanyara ko bachikogora amaliogo ne chi vaccine kurwase chinse chaisiko kwana ya umurai bwense Daktari William Ruto diganyare ko bakoboria chinse echo chinyare ko bachikoire bitambukiro ao elioko bwatera na sekerenga yo kwaneke buna chanyare ko bachikorosia amaliogo ayanigo ayakwana ase omosangerikano no muroberi yogendete ko bagokoreta amo abarai ao kurwase orogongo rwa Afrika yogendete ko bagokorekana sense ya Ethiopia me mochiebwa Addis Ababa nengana boigo yanyara ko bayego sirwa no mwaziri bwobo chenu imense ya Kenya Susan Nakomincha. Kenya is committed to working in close collaboration with our valued partners including the Africa Union Commission, Africa CDC, the Africa Medicines Agency, the World Health Organization, IVI, and other regional and international stakeholders. As members of the Africa Union, we must seize this opportunity to accelerate and create an enabling environment for vaccine manufacturing in our continent by mobilizing adequate resources, sharing knowledge, expertise, technology, and also sharing best practice. Indeed, the success of vaccine manufacturing initiative is predicated on a regional approach to ensure sustainability and supporting the continental harmonization of efforts in the areas of regulatory affairs, research and development, and most importantly, the workforce development that is required. I welcome you all to this side event with the hope that the commitment by our heads of states and government will amplify the rallying call for vaccine manufacturing capacity through building end-to-end project-driven vaccine initiatives while emphasizing the need for a self-sufficient and sustainable vaccine ecosystem. Chingaki echechio kare ase omo sangirekano oyo bwa barai bobo bwa Afrikani go William Ruto ase amagacho amanene yo obomo obo imeyense Ethiopia Addis Ababa ase boigo William Ruto nyarako bagakora abarai bande ase omoyegabo ko osioria bene anene omubwekano bwa oyo kabere omorai bwense ya Tanzania a Julius Nyerere no moyegabo igo yonyarako bogokiranirwa amono murai bwense ya Tanzania Samia Suluhu Hassan au boigo banyarako bako mwatoranga Julius Nyerere ko bagati ya abarai abanyarako bakurwanira obosibore bwa ense ya Tanzania na boigo obomo bwa Afrika gosorogongo rwa Afrika se obwamo. Supported the liberation struggle and committed much of his modest resources. This is an impressive 3-meter sculpture that took considerable time to design, build. Suluhu Hassan and various heads of state and Togosuka motu ase amangana arengete siasa sentundende nigo obomo bwazimio bwanyareko bwesokiana kogendera ekoye mochia serikali ase okogendera koba bakobeka igurube enene
gochia ase abakenya eng'ana yaireire omukenya o kawaida agendera kobaga gwetera obugima obokongo bagokwana ime county ya Nairobi bakoragwa amono moseneta boigo yore omuriki omonene bwe kiama ekyo Edwin Sifuna na boigo abarai abe kiama kia Wiper gati yabo Kalonzo Musyoka nigo abarai abo banyareko bakoboria abachumbe bo mu bwazimio anene banyareko bagotuguterare omuswada bo gwaka chikura gati ya eng'ana elia gosomo swada oria orengeto bwagachi bwechinyumba chirigori rike. Tunataka tuwaambie nyinyi viongozi wetu ndani ya Azimio, muungane, musimame pamoja, kwa sababu wacha nikuambie, Kenya mzima watu wanawaangalia na kuwategemea nyinyi. Kweli wa maneno ni kwamba tangu Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kuchukua hatamu za uongozi, yeye ameharibu kila kitu katika Kenya yetu. Kuleta ya housing, wajue ikifika kwa bunge, it will be dead on arrival. Tutaangusha mapema. Hiyo pesa na unaokatwa inasainiwa na nani? Hatujui sinaranzi nani. Tafadhali tuache kunyanyasa wananchi. Wananchi wamechoka, Wakenya wamechoka. Mimi naomba tu kitu kimoja. If you must vote on that unfortunate thing, vote against it. That is our party position. Kama Mwanchomo ligereria nigo omoswada oyo bwagachi bwechinyombe ya cherigori likena kobutorwa ebango urachikoba gogochaka gukwanerwa litiko lya Jumaine engaki ebunge enera Nyarakoba gekwiranira ebikaro byaye imeye county ya Nakuru nigo abachumbe babere kurwase county ya Nyarakoba bagweso kena gotuguterare liukoria Nyarakoba liko no munachi ebina omonene madako me igoro ya esababu enene yerete abanachi ebina babere kwerusia asekina ekyoke bwatanete no kongusana kwa endemero eyo ere yenyagitari ya Nakuru wome morio korengana na liukerio nigo madako mea tebetebuna nigo ekina ekyo ekabwate okongusana na ogotindi no monguso kisiasa oyirete abanachi ebina abo kwerusia korengana na Samuel Arama na bigo David Gikarie nigo abachumbe abo batebire nigo bono ensemo yeke gambere bwente kobage gotenena na koenekia buranyare kobage koena na engana erengete okonacha ekina igorio kongusana no gukwanya koba ogotindia sensemo eyo ya Nakuru oku ase omukobi Nyarakoba gogweta onyaratokoba gukwerera okorobekana kwa babwatani babwatanetiwe amonekina ekyo kendemero. Kulingana na hiyo barua yako, it is very unfortunate. Na kama una admit Madam Chief Justice that majaji wako wanaweza kuwa intimidated and coerced for them to be able to recuse themselves kutoka kwa makesi, then tuko na shida. Kwa sababu gani? Jaji wako wanafaa wasimame na haki na sheria. So mambo ya kusema wanakuwa intimidated na wanakuwa coerced for them ndio wanakuja wanajirecuse kujiondoa kwa makesi, nafikiria Chief Justice then uko na shida. Chief Justice amekuwa misled ya kwamba askari walikuwa wanasimama kando na watu wale walikuwa wanaandamana hawajapewa security. Kulikuwa na security ya kutosha kulingana na vile tulikuwa tumeona waruninga, hata nyinyi mlikuwa hapo. Walisindikizwa kutoka huku kote mpaka wakafika huku Pinkam wakarudi. Mahali walienda kukosea hii mawakili ni zaidi walianza kusema wanataka kwenda kwa governor, which was okay. Na zaidi wamefika pale tunaangalia tunaona petition walipeana petition kwa county government na ikachukuliwa. Makosa walifanya ni zaidi walianza kutusi president, wakaanza kutusi governor, wakaanza kusema vitu vingi. Ase amangana arengete chiseme nigo omobunge umandera South Abdul arwanyareko bagakuria irangana chikobaga kwenekia onyareko bagagusira omoroberio bwa morokererio gochiase aborokia anene abagendrete amone chisemi chiabas chiskuru chiricho kwenana amagerio yoborokia gagokwana imeya moyale chinga kianyarako bagosiora bene omoroberio bwena ni bwechi baseri gochiasa bana bechi college ne university nigo
Omubaro atebire ng'a kubwaterana amone serikali enene nigo muroberio yubogosira chisemira chikobo kwenekia buna omubaro omonene bwaborokio nyareko bagogotoka kubwatekarana maigerio ayo aya nigo achire magayabo okung'anyigwa kwaborokia abange korwa senseme iyo ya Marsabit asikeri bagoteba nigo omochando boborendio nyareko bagokwenekigwa asobwangwiga. Education being the basic human rights and the universal human right, especially. Sio rahisi msichana kutoka ufugaji Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir na Mandera kupata endorsement ile Naomi amepata leo. Kuwa governor sio kazi kidogo. Tunasema asante sana. Tunaomba mchote hiyo kura muyoye yote. Yoeni yote mupatie Naomi. Naomi ni mtu mnyenyekevu na Education being the basic human rights and the universal human right, especially the basic education, and the Constitution of Kenya 2010 also recognizing education as a human right. We have realized that unless we have enough teachers to teach our children, especially at primary level, then education is in a crisis in this region. And instead of lamenting every time about the government supplying us with teachers from non-local areas who are also scared of the region because of insecurity and because of other things, we have decided we'll develop a local initiative to become a local solution to this problem. And therefore we have sponsored 35 teacher trainees at Garissa Teachers Training College to teach, those are for diploma primary teachers, and 113 teacher trainees at Garissa University. Togoska motwe omoteneri bwabangena ime county ya Marsabit Naomi wako niganya rekoba konyora ogosira okonene aseganga ya yokubolia ekirogo kyobo governor ime county ya Marsabit ya somwaka w'ekirubena 2025 ne bereka gukwana ase omoyego yinyara kobokoreta ababwatani ao nabateneri korwa ase county eyo nigo Naomi hatebire buna eganga ya yene chikoba kwenekia buna magendero anyareko bagoikiranigwa ase ensemo eyo gati ya ebyombe biru yanyareko bigwasokia nabwe bateneneri ba abagaka korwa ase egesaku kyababorana ekinyareko begoteba buna sentunda entangane nigo kerachikobe kwenana okoboko ochiase omosuba tielinda nyareko bagakora oboteneneri bwe county eyo nengana boigo yanyarako bekwegwa okoboko na gati ya barai abanyarako bagoikirana somoyega oyo gati yabo omo women representative bwe county ya Nairobi Esther Pasaris na boigo olia bwe county ya Narok Rebecca Tokei. Sio rahisi msichana kutoka ufugaji Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir na Mandera kupata endorsement ile Naomi amepata leo. Kuwa governor sio kazi kidogo. Tunasema asante sana. Tunaomba mchote hiyo kura muyoye yote. Yoeni yote mupatie Naomi. Naomi ni mtu mnyenyekevu na ni mtu anapenda kazi. Tunajua ya kwamba mkimpatia kiti ya governor, you will not regret. Kazi ambao mumenipatia kwa njia ya unyenyekevu nitawatumikia, na ninawaomba mutembee na mimi ili niweze kuwakamilishia hiyo kazi. Mambo ya kuishi pamoja kwa amani na mapendano ndio tutaipatia attention. Wakati wa campaigns ikifika, basi tutafocus kwa campaigns. Leo tumewajulisha ni nini ambao tumania, lakini sio ati kusema Magega yomurai bwa obomo bwazimio Raila Odinga korokia eganga yaye yogo chia korwanira ekirogo kia obo nyakirogo
bwobomo bwa Africa Gusii African Union Commission nigo bono ababwatani be byama bagendere ko bagwesokia na gusira engwana yaye magega ya abajumbe kurwase kiama kia UDA weso kia ulitukoli igoro litukoli lero nigo bateneri be kiama kia nisibo igobanyare ko bagweso kia na komoto gira Raila Odinga na gotebanganere oranyare ko baga ko bwenera suboteneri bwa ekeroge kyo ase anyare ko baga gutwara obumanyi obunga suboteneri bwa mangana kisiasa mense ya Kenya na bigo orogongo ruonsi lwa Afrika nigo banyare ko bako mwakeretebe na goteba nigo baragendere ko bako mubwate sia na kwene kia buno nyare ko ba gakoira anene boteneri bwe kiombe kyo kia African Union Commission. As a party, we fully support his confidence and step to bid for the position of the chairperson African Union Commission. And if Raila Amolo Odinga succeeds to garner 2/3 votes from the members who will be attending that particular election when it comes, Raila Amolo will become the 6th chairpersons of the African Commissions. Kenyans, wherever we are, all of us, we should support this and make sure that Raila Amolo Odinga garners this seat, and it will not only be a benefit to Kenya only, the region of East Africa and Africa as a whole. There are those who will say that with his exit into this very, very serious capacity, that he is going to leave a vacuum in the opposition politics. We want to say that nature abhors a vacuum. There will be no vacuum, and as our SG has said, kiama KNC kiama National Congress nigo ke teneneire nere omo teneni bwa waziri Musalia Mudavadi abigo mwaziri bwa mangana ye Chinsa chais komwancho morigeria oroboti oruo gusirwa kwa Raila Odinga na rogoto ikeria omwelio bwa mangana maya senchira yobo ikerano Chinsa Isato chiabo nobo tukongira libageri go gwakira ngambia mwana yo mwancho morigeria aso kweneka kwanyare ko bagoko ya bwatia aya amone mrobeli ngatogene tukoboto kwariganeria ime ya Ndizi TV abaliki baito ba mangana Amayia kegima bia mono na ino aso kweneka mwanyare ko muko ya sangiria serivo elimo elinde tonyara ko bato gosanga amono mwancho morigeria kolende mbararo bagene tukobago tubwati gwetera semitandao ya ito ya social media Facebook na YouTube abati yabona ligego kwa Paul Muragwa kurwa Chinsa mochiria cha sauti mogirango agoteba no agene tokoba kubwatia emerobelio ime ya Ndizi TV kefo soro kurwase county ya 047 Mombasa Road Nairobi niragotebanga Amayia niganyale ko baga kwemanyanene ayagendrete miorogongo ruwa Gusii Isaac umubwatani ase sekta yobo sombia nene kurwase sako ya Kimawa sigaria Shalom igagotebanga no ale ime ya Amayia no mogendia oye mandevu bagende tokoba bakubwatia Amayia Chinsa Isato emaragoba ya bono nako ganirie oborigereria obuya bwemero belira gendera ko bage ko bwati umwancho morigirane wikingia yo ya chakire ogendera ko bago gwetoma bunaye omogusii gekogera nigotumanyire nga nigotore abantu bomo kiasara momanyi nero nyara ko baga kwenekia chibicha moneliogi Chiago chera senchera yobo ikirano literia ngoro kwa Josephat Amisi na koganirie oborigereria no botuko boya anene aikira toko chaka ewiki enya.